Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы 25 шықәса ахыҵит. Уи иазкны арҭ аҩымшк еиҿкаахоит ауснагӡатәқәа. Актәи амш азы ашәҭқәа шьҭарҵон Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿ «Агәеисыбжь» зыхьӡыз аиԥылара мҩаԥган. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арҭ амшқәа рзы Иорданиантәи, Шьамтәылантәи, Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иаҭааны иҟоу ҳџьынџьуаа раԥхьа имҩахыҵит Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ашҟа. Аҭыԥантәи аусзуҩцәеи дареи ари амш иадҳәаланы ажәаԥхақәа еибырҳәарц. Аилак 25 шықәса ахыҵра инамаданы Ҭырқәтәыла Каиалар ақыҭа аҟынтәи иааз Ердынч Аҭеиба иазгәеиҭеит, ҳџьынџьуаа рырхынҳәразы аилак аус ду шыҟанаҵо. Абри ишьақәзыргылаз, изхәыцыз, иџьынџьуаа хәыцны, абас апланқәа уаҵәазын, уаҵәашьҭахь иаанагақәа гәаҭаны ишьақәзыргылаз, Владислав Григор-иԥа Арӡынба иҿынтәык иналаганы, абри аус азыҳәаны, абас шьақьар рыцк, ԥслымӡ рыцк акаҵа ҟазҵаз изегьы рзыҳәаны раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа сҳәоит. Иахьа ныҳәа дууп, 25 шықәса ахьахыҵуа азыҳәаны. Насгьы иаҟанаҵаз, иалнаршаз ҳәа аҭоурых аҿы ианылуа, иара абри ахыбрагьы наунагӡа ҳамҭас аԥсуаа ираҭәеишьааит ҳәа сыуаажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аныҳәа. Иҟоуп иахьа раԥхьаӡа акәны зыԥсадгьыл зшьапы ықәзыргылаз ҳџьынџьуаа, убасгьы изныкымкәа Аԥсны иаҭаахьоу. Урҭ уажәнатә иазхәыцуеит Аԥсныҟа аара. Шаамиль Иашба Сҭампыл дынхоит. Анцәа иҳәозар, арахь нхара ҳәа сара сҭахуп, иҳәоит иара. Аџьынџьуаа рзы, ҳара аԥсуаа рзы даара пату зқәу акҿиароуп. Уи азы даара бзианы иаҳбоит, аха хәыҷы-хәыҷла ари аԥсуаа рганала аус идырбалаз аибашьцәахь иалагеит, иураанӡа иааргоит, ҭабуп ҳәа исҳәоит. Ҵакы аус зуада аиҳабыгьы, аус зегьы даара иҭабуп ҳәа исҳәар исҭахуп. Анцәа иҳәар, уинахысгьы аԥсуаа абас аџьабаа ирымбо иаалааит. Ианаҳҭаху, ишаҳҭаху аибабара ҳнасыԥ ҳаиҭааит. Адунеи иқәаанӡа ҳаргьы ҳақәзааит, нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡааит аԥсуара. Анаҩс аделегациа иалаз аҭыԥантәи ауаажәлар рхаҭарнакцәа еиманы идәықәлоит Ахьӡ-аԥша апарк ахь. Араҟа ашәҭқәа шьҭаҵаны, иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит. Ахьӡ-аԥша апарк аҟынтәи ҳџьынџьуаа дәықәлоит аҳәынҭқарратә филармониахь. Араҟа «Агәеисыбжь» захьӡыз аиԥылара мҩаԥган. Уаҟа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иажәахә аҟны иазгәеиҭеит, 25 шықәса рыҩныҵҟа аилак акырӡа ишарҭбааз ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рымҽхак. Зиубилеи азгәаҳҭо аҳәынҭқарратә еилакы иалшаз даараӡа ирацәоуп. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ари ахҭыс ду. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, агәалаҟара бзиа, шәареи ҳареи ҳзеиԥш усқәа рҿы аманшәалара, аихьӡара дуқәа. Аибашьра аилашымҭазы ас еиԥш аструктурақәа аԥызҵоз Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба дацәымҩашьо идыруан инапы зҵаҩуаз аусԥҟақәа ҵакыс, ныррас, насгьы перспективас ирымаз. Убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарреи аҳәаанырцәтәи аԥсуа диаспореи реимадара арӷәӷәараҿы ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәраҿы иаадырԥшыз алшамҭақәа рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп гәыԥҩык ҳџьынџьуаа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы 25 шықәса ахыҵра иадҳәалоу ауснагӡатәқәа ирыцҵо уаҵәы ҳтәыла ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ҳџьынџьуааи Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҳаҭгәын иаҭаауеит. Анаҩс Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә музеи аҿы ирԥылоит. Урҭ рышьҭахь Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы «Агәеисыбжь» захьӡу аиԥылара иацҵахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы 25 шықәса ахыҵра иазкны аҳәынҭқарратә филармониаҿ имҩаԥысыз аиԥылара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациала, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиура ареспублика иахьаҵанакуа еиҵахарада имҩаԥысуеит. Ҳазҭоу ашықәс ахыркәшара акыр шагугьы, ауааԥсыра уи иазымԥшкәа рдокументқәа аларҵоит. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра шымҩаԥысуа иазкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа аҿыцқәа рыла ирыԥсахроуп. Уи ус шакәу амассатә информациа ахархәагақәа рҟны изныкымкәа ирыларҳәахьеит. Ари аинформациа ҳтәылауаа азныказы хырҩа арҭазаргьы, анаҩс аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҳтәыла апаспорт усбарҭақәа адырра ҟарҵо иалагеит атәылауаҩ шәҟәы ҿыц заурц зҭаху рхыԥхьаӡара есааира ишацло. Иахьазы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиура ԥынгылада имҩаԥысуеит. Апаспорт усбарҭақәа ирыҵаркуа аҟәшақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш еиԥҟьарада аус руеит. Гаглоу иқәырхо ажәлар атәылауаҩ шәҟәы зураны иҟоу нахьхьи-аахьхьи ҟазҵоит атәылауаҩ шәҟәы, аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аԥсахра азыҳәаны. Избан акәзар, ажәытәтәи аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аҿҳәара нҵәоит 2018 шықәса рзы. Иахьа ҳахьеиԥҟьо ус ҳамаӡам, амаруга ус ҳамоуп, иааиуа дхьаҵны аӡәгьы дәықәҳамҵац, гәы наҳмырхац, аҳәара ҟасҵоит, еиҭах даҽазнык иҭасҳәоит, абри 2018 шықәса иаҵанакны аҿыц аиуа атәылауаҩ шәҟәы аҩныҵҟатәи аԥсахра азыҳәаны. Аинспекторцәа ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа русуратә мшы иалагӡан, атәылауаа рзы ирымоу аинформациа аус адырулоит. Ианаҭахха аамҭазы уаха асааҭ 8-нӡагьы аус руеит. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы ашәҟәқәа алазҵо рхыԥхьаӡара ахьырацәоу инамаданы, адокументқәа аус рыдулара, рыдкылара, рыҭара аан еиԥҟьара ҟамларц азы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵала апаспорт маҵзурақәа уажәшьҭа сабшалагьы аус рулоит, уи азы аминистр даҽа ӡбамҭак идикылаанӡа. Зхала апаспорт усбарҭахь изымнеиуа ахымхәацәа атәылауаҩ шәҟәы роуразы дара ахьынхо ирызнеиуеит апаспорт ҟәшақәа ринспекторцәа. Уа иагьрыдыркылоит иахәҭоу адокументқәа. Иара убра атәылауаҩ шәҟәы аиуразы зда ԥсыхәа ыҟам анацәаҭыԥқәагьы ахырхуеит. Иҟоу адыррақәа рыла иахьазы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц роухьеит 55 000-ҩык ауааԥсыра. Уажәы аус рыдырулоит 4000 документ инарзынаԥшуа, даҽа 6000 бланк ауааԥсыра рыҭара иазырхиоуп. Тҟәарчал араион апаспорт ҟәша иаднакылоит ақалақь Тҟәарчал иқәынхо ауааԥсыреи Тҟәарчал араион иаҵанакуа ақыҭауааи. Атәылауаҩ шәҟәы Тҟәарчал ақалақь иқәынхо ауааԥсыра ирыҭоуп 2815-ҩык. Тҟәарчал араион ирыҭоуп анхаразы азин шәҟәы 415-ҩык. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ауааԥсыра ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа роура ихымԥадатәиу усуп. Уаанӡа ауааԥсыра ирымаз атәылауаҩ шәҟәқәа рыҿҳәара ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 31 рзы инҵәоит, анаҩс урҭ зымч цахьоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәарҭаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Ушангьи Басариеи Арзамеҭ Ҭаниеи Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡаан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы рыԥсҭазаара ианалҵ ашьҭахь аеҵәа ҟаԥшь аорден шранашьоу азы аршаҳаҭгақәа рҭынхацәа ирыҭан. Урыстәыла атәылахьчара министрра имҩаԥнагаз аԥшаарақәа ирыбзоураны ишьақәыргылан аветеранцәа рдокументқәа. Ҳаҭыр ду зқәу Кама Ушанги иԥҳа. Ҳаҭыр ду зқәу Алексеи Арзамеҭ иԥа. Ацҳаражәҳәаҩ ихаҭыԥуаҩ Иури Ясносокильски Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Ушанги Басариеи Арзамеҭ Ҭаниеи аеҵәа ҟаԥшь аорден аиуразы аршаҳаҭгақәа аветеранцәа рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит. Уи аԥхьа иҳәеит, ҳаибашьра анцоз аамҭазы дара иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы аурыс жәлари Аԥсни Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭеи рыхьӡала аибашьцәа рҭынхацәа рҿаԥхьа дышхырхәо. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы, абџьар шьҭыхны еибашьра ицаз аԥсуаа ируаӡәкыз Арзамеҭ Ҭаниа иуацәа ирҳәон, аветеран дахаанымхазаргьы, ас еиԥш иҳараку аҳамҭа ахьианаршьаз дара рзы шгәадуроуп. Абас еиԥш аԥсҭазаараҿы амедалқәа, аорденқәа иаҭәашьоуп ҳәа ҳаздырӡомызт, избан акәзар, усҟан аамҭа убас акалашәа иҟан, 1946 рзы абри аорден апрезидиум ахьӡала ишан, аха уи аамышьҭахь 50 сықәса ҵит, 50 сықәсагьы ҵуеит шьҭа, 70 сықәса ҵит, ианеилаҳкаа абри еиԥш, избан акәзар, ну, ус иҟан, аамҭа ус иҟан, ибжьахақәаз рацәан, дара ирыздырӡомызт. Ҳа ҳаззеибашьуаз Урҭ рзы акәӡам, ҳадгьыл азакәан, ҳадгьыл еиқәҳархеит, еиҳау ҳамҭас ҳзы ҳәа иҟоу ҳәа. Уи иара ихы игәаҿы инаганы усҟан агәалсра иман дцәажәоз адунеихаан изымбаӡацызт. Иара адунеи иԥсахт, иара дшыҟаз ари иқәшәар ҳҭахын, ибар ҳҭахын, аха ус еиԥш аԥсҭазаара ҟамлеит, убри ауп зегь реиҳа ҳгәы иалоу. Агьыс иара иуал неигӡеит. Аусмҩаԥгатә иалахәыз аибашьра ду аветеран Ушанги Басариа иҭынхацәа ирҳәеит дара рзы ишыхҭыс дуу аветеран иџьабаа ахә ҳаракны иахьыршьаз. Иахьа сабду ианашьоу аҳамҭа ду, насгьы иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ианашьаз Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳамҭа, уи даараӡа хҭыс лахҿыхуп ҳәа ҳҭаацәеи ҳҭынхацәеи рзыҳәан. Аха ҳара ҳамацара ҳакәымкәа, ҳауаажәлар зегьы рзы ихҭыс лахҿыхуп, избанзар ари ҳдоуҳатә малуп. Убри аҟнытә пату ақәаҳҵароуп, ишахәҭоу еиԥш ҳазныҟәароуп, ҳахаҵгылароуп, иҳашьҭанеиуа абиԥарақәа рҭоурых рдыруа, бзиа ирбо, рыԥсадгьыл, рыуаажәлар ҳаҭыр рықәырҵо аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Аиԥылараҿы иазгәаҭан егьаамҭа царгьы хьӡи-ԥшеи згым аветеранцәа еиҵагылоу абиԥарақәа рзы иҿырԥшыганы ишаанхо. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аплан инақәыршәаны Очамчыратәи аҩбатәи амотохысратә баталион аҟны имҩаԥган аинспекциатә гәаҭарақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа зхадараҿы дыҟаз акомиссиа иалан аминистр ихаҭыԥуаа, аминистрра аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәа. Агәаҭарақәа мҩаԥган Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу аҩбатәи амотохысратә баталион аҿы. Аминистр хаҭала дыҩналаны игәеиҭеит арра маҵзура иахысуа асолдаҭцәа рыԥсы ахьыршьо ауадеи акрыфарҭеи. Архәҭаҿы иҟоу абџьар аҵәахышьа аԥҟарақәа иахьынӡарықәшәо еилыркаауан акомиссиа алахәылацәа. Ҷыдала агәаҭарақәа мҩаԥган аҩбатәи амотохысратә баталион иаҵанакуа арратә техника ахьгылоу аҭыԥқәа рҿгьы. Атәылахьчара аминистр изеиҭарҳәеит архәҭа иатәу аҟәылҵтәы техника шазыҟарҵо, сынтәа иазгәарҭо Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку арратә парад. Арра еинрал Мераб Кьышьмариа иазгәеиҭеит агәаҭарақәа иаадырԥшыз агхақәа рырҽеира напшадыркуа. Иахьа аплан ҳамаз агәаҭара, атехника шыҟоу, асолдаҭцәа рыԥсҭазаашьа, апорядок аганахьала ишыҟоу ҳәа гәаҳҭеит, макьаназ иаҳбаз атәы аӡбахә ҳалацәажәоит, аус адгәылатә, абас адаҳулоит, ишахәҭоу еиԥш иҟаҳҵароуп. Агәаҭарақәа анхыркәшах анаҩс атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа ихаҭыԥуааи аминистрра аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәа еиуеиԥшым адҵақәа риҭеит. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 2016 шықәсазы Роланд Жьиба иҟаиҵаз ауаҩшьразы 15 шықәса ӷәӷәалатәи арежим ала ахьырхәра иқәҵоуп. Хәажәкыра 23 рзы имҩаԥысыз Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аилатәараҿы аӡбаҩ Мимоза Цәышба ашьауӷа ақәҵара рылалҳәеит. Руководствуясь статьями 304, 309 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия, Верховный суд Республики Абхазия приговорил Жиба Роланда Капитоновича признать виновным в совершении преступлений, предусмотренных пунктом з части 2 статьи 99, частью 1 статьи 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия и назначить ему наказание по пункту з части 2 статьи 99 Уголовного кодекса Республики Абхазия в виде лишения свободы сроком на 14 лет, по части 1 статьи 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия в виде лишения свободы сроком на 3 года, на основании части 3 статьи 63 Уголовного кодекса Республики Абхазия путём частичного сложения наказания окончательно назначить Жиба Роланду Капитоновичу наказание в виде 15 лет лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Срок наказания осужденному Жиба Роланду Капитоновичу следует исчислять с 23 марта 2018 года, зачесть в срок отбытия наказания время содержания под стражей с 5 мая 2017 года по 23 марта 2018 года. Ԥхынҷкәын 30 ауха зыҩныҟа ихнымҳәыз Аҟәа ақалақь аҿы инхоз Беслан Кәыҵниа иҭаацәа ишьҭалеит. Ажьарныҳәамза 2017 шықәсазы амилициа аусзуҩцәа Очамчыра араион Кәачара ақыҭан абнаҿы Беслан Кәыҵниа иԥсыбаҩ рыԥшааит. Убасҟан ауаҩшьразы гәҩарас иркыз Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан инхо 33 шықәса зхыҵуа Роланд Жьиба дыбналоит. Анаҩс маи мза 2017 шықәсазы Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аԥшаарақәа ирыбзоураны Роланд Жьиба дааныркылеит. Ихацыркын иара иганахьала ашьауӷатә ус. Иахьа Роланд Џьиба Аԥсны ашьауӷатә кодекс инақәыршәан 15 шықәса ӷәӷәалатәи арежим ала ахьырхәра иқәҵоуп. Иазгәаҭатәуп ауаҩшьра ҟазҵаз Роланд Џьиба аӡбарҭахь ааира мап шацәикыз, аӡбамҭа рыдыркылеит иара дыҟаӡамкәа. Москва иҟоу ҳаԥсуа диаспора рхаҭарнакцәа раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥыргеижьҭеи сынтәа 60 шықәса ҵуеит. Иахьатәи аамҭазы Москватәи аԥсуа диаспора иамоу аихьӡарақәеи аԥхьаҟатәи агәҭакқәеи ртәы дазааҭгылеит адиаспора ахантәаҩы Беслан Агрба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿ. 60 шықәса раԥхьа, март мзазы Москва иҟоу аԥсуаа рхаҭарнакцәа аиԥыларақәа рымҩаԥгара иалагеит. Раԥхьа уи аԥшьызгаз Тарас Шамба иоуп. Уи аахыс есышықәса Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Адиаспора хықәкыс иамоуп аԥсуаа реидкылара, аҵасқәа рмырӡра, ҳҭоурых азхьаԥшра ҳәа азгәеиҭеит Москватәи аԥсуа диаспора ахантәаҩы Беслан Агрба. Иахьатәи аамҭазы Москва ақалақь аҿы инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара 4000-ҩык иреиҳауп, аха урҭ зегьы адиаспора аусура рхы аладырхәуам, иааидкылан уи иалоу рхыԥхьаӡара 800-ҩык рҟынӡа инаӡоит. А миссия диаспоры на самом деле такая же, как у всех, наверное, это сохранение какой-то аутентичности национально-этнической и желание вдали от родины, в общем, как-то чувствовать свою причастность к родине, причастность к национальности, причастность к этому народу. Очень важная миссия, которую может брать на себя диаспора, это всё-таки то, что связано с исторической родиной. Когда ребёнок маленький, ещё не умелый, я имею в виду наше государство, конечно, он нуждается в помощи. И те, кто считают, что они могут это делать, они должны, мне кажется, должны помогать своему государству. Беслан Агрба иазгәеиҭеит, егьырҭ адиаспорақәа рхаҭарнакцәеи дареи шеимадоу, аиҳаракгьы абаза жәларқәа рхаҭарнакцәеи дареи. Аус еицаауеит, ҳԥышәа еимаадоит, иҳәеит Агрба. Аԥхьаҟа иҟаҳҵаша аусқәа маҷым, ҳгәы иҭоуп раԥхьаӡа акәны адиаспора ахаҭарнакцәа зегьы алархәны афорум Аԥсны амҩаԥгара. Иаҳҭахуп ҳазааҭгыларц ҳтәыла еиуеиԥшым аусхкқәа рҟны иамоу аҿиаратәы, иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхразы иҟаҵатәу. Ҳҳәынҭқарра ацхыраара аҭара ҳхықәкы хадақәа ируакуп, иҳәеит Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба апресс-конференциаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакреи Москватәи акультуратә усутә центри аусурақәа мҩаԥыргеит зхаҭабзиара лаҟәу аалыҵ аҭираҟны ҳтәыла ахьӡ изакәанымкәа иахызҵо ауааи аиҿкаарақәеи раарԥшразы. Абри атәы аанацҳауеит ҳреспублика Москватәи акультура усутә центр апресс-маҵзура. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц излеиҳәаз ала, Урыстәыла амассатә информациа ахархәагақәа рҟны анегативтә кьыԥхьымҭақәа рцәырҵра инамадан агәаҭарақәа мҩаԥган. Иаарԥшын аусҭгылаҩцәа гәыԥҩык Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҿы зхаҭабзиара лаҟәу аалыҵқәа риҭираан ахьӡ «Дары Абхазиа» изакәанымкәа рхы ишадырхәоз. Ахәаахәҭратә хаҭарнакра аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны азакәан еилазгаз рхаҭарақәа аарԥшын. Урҭ азакәан инақәыршәаны адҵа рыҭоуп русура аанкыларазы. Аԥсны адукатцәа рпалатаҿ еихыршьаалеит 2017 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Иазааҭгылеит ирылшаз-ирылымшаз атәы. Ареспубликаҿ иахьа аус руеит 96-ҩык адукатцәа, дара рахьтә ҩыџьа аҭҵаарадыррақәа ирдокторцәоуп, даҽа ҩыџьа акандидатцәоуп. Ари аҿырԥшы иаҳнарбоит аԥышәа змоу адукатцәа апалатаҿы шыҟоу. 2017 шықәса рзы 1115-ҩык ацхырааразы иҳадҵаалеит, иҳәеит адукатцәа рпалата ахантәаҩы Ваниа Зарандиа. Иара иажәақәа рыла, аԥара рымымхӡакәа ацхыраара рзыҟаҵан 919-ҩык, егьырҭ адукатцәа рџьабаа аԥсы ахәыршәеит. Адукатцәа аӡәы иҳәеит, ацхыраара иаҳәои дареи аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵозар, аус иақәшәаз 10 000 мааҭ ишәар шакәу. Адукат еилирго аус уадаҩзар, аԥхьаҟа ахәԥса шьҭыҵыр алшоит. Убри аан Ваниа Зарандиа иҳәеит, адукат мышктәи иусуразы аҳәынҭқарра 170 мааҭ ашәара шахәҭоу, уи шмаҷу, аха убригьы ианаамҭоу ишырмоуа. Адукатцәа рпалата аиҳабы убасгьы рыӡбахә иҳәеит зус бзианы издыруеи знапынҵақәа рынагӡара зцәыуадаҩуи. Иара игәаанагарала, адукатцәа ииашаны иҟарҵо алкаақәа еснагь ахаҵгылара роуам. Адукат инапынҵақәа рахьтә ихадоуп ауаҩы изин ахьчара. Егьырҭ азанааҭқәа зегьы нарҷыданы, апрокурор, аӡбаҩ, егьи нарҷыданы, зҵаарас иҟоу зегьы идыруа дыҟазароуп, идыруазароуп. То есть иара инапы злаку аус ибзианы идыруазароуп. Уи анаҩсан, намысла дазныҟәозароуп иусура. Иднагалаз ауаҩы зегь рыла дизхәыцуазароуп. Уи ауаҩы қьафура азыҳәан диднагалаӡом. Акы даргәаҟуеит, акы даргәамҵуеит, акы ихькьысит, ма изин еиларгеит, ма иара ихаҭа аӡә изин еилеигеит. Убри аҟынтә, убригьы ишахәҭоу еиԥш дизхәыцны, иџьыба мацара акәымкәан, ихаҭа иуаҩра дазхәыцны, ихы мҩаԥигозароуп. Адвокатцәа рпалата аилатәараҿы убасгьы иазгәарҭеит сынтәатәи русура ахырхарҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы идырбан Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыху акинофильмқәа быжьба. Акиноальманах Очамчыратәи ахәаԥшцәа дырбара алыршан аҭелтә еимадара А-Мобаил абзоурала. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Миха Лакрба иҩымҭақәа рыла аԥсуа режиссиорцәа иҭырхыз быжь-новеллак захьӡу акиноальманах ахәаԥшцәа раԥхьаӡа акәны идырбан жәабран мзазы аурыс драматә театр аҿы. Усҟан иара иахәаԥшырц иааиз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Аӡәырҩгьы алшара рмоуит акиноальманах абаразы. Убри азоуп амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа изырыӡбаз быжь-новеллак Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы ахәаԥшцәа дырбара. Хәыҷы аахыс Миха Лакрба иҩымҭақәа ирыԥхьоз рхаҟны имааикәа иҟамызт абри асахьаҿ ианбаҳба ҳәа. Ҳара даара ҳазгәдууп ари аҩыза алшара аиоура ҳахьалахәыз. Аҟәа имҩаԥысыз акиноальманах быжь-новеллак аԥхьарбара ашьҭахь ҳара еилаҳкааит ари апроект Аԥсны зегьы ирбарц шақәнаго. Убри аҟнытә, ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа ҳара идҳарбеит афильмқәа хә-қалақьк рҟны. Зехьынџьара ахәаԥшыҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит, иргәаԥхеит. Аимадара А-Мобаил ахьӡала ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп арежиссиорцәа, урҭ иҭырхыз афильмқәа угәаҵаҟынӡа инеиратә иҟоуп. Акиноальманах алагара акыр шагызгьы, Очамчыратәи акультуратә хан ахәаԥшцәа рыла иҭәхьан, дара гәахәарыла ирыдыркылеит аԥсуа режиссиорцәа раԥҵамҭақәа. Иазгәаҭатәуп акинофильмқәа зегьы аԥсышәала ишҭыху, дара ирныԥшуеит Миха Лакрба дыззышәаҳәоз аԥсуара, аламыс, апату, аҵас, ақьабз. Миха Лакрба егьырҭ дрыламҩашьо, ииҩқәаз рҿы иубарҭоуп аԥсуаа ҳқьабз, ҳҵас, жәытәнатә аахыс егьырҭ амилаҭқәа ҳрылазырмҩашьоз ахҭысқәа ииҩхьаз аҟынтәи иаагоуп абарҭ рызынтәык зегьы. Иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы убри иара иновеллақәа рҟынтәи ҳхы иаҳархәаша, аԥсуа иԥсҭазаара ихныҟәгаҿы итәашьа, игылашьа, инамыс, ипатуқәҵара рызынтәык зегьы убрантәи иааҳгалар, иҵегьы ҳԥеиԥш бзиахоит, ҳԥеиԥш наскьоит аԥхьаҟа. Иазгәаҭоуп акиноальманах быжь-новеллак уаҵәы хәажәкыра 24 рзы Гал ақалақь аҿы ахәаԥшцәа дырбара. Алиас Қорсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша ашьжьымҭан Краснодартәи атәылаҿацә араионқәа жәпакы рҟны ацәыҟаԥшь ԥштәы змоу ақәеи аси леит. Асоциалтә ҳақәа ахархәаҩцәа адырра ҟарҵоит Роза Хутор ҳәа иахьашьҭоу Шәачатәи акурорт аҟны аԥшшәы змоу асы шлеиз. Аԥсны ҭыԥқәак рҿы иауз ақәагьы цәхәаԥшьын. Убри аан аспециалистцәа иазгәарҭоит ауаҩы иԥсҭазааразы уи шшәарҭам. Ари аҩыза аԥсабаратә цәырҵра зыхҟьаз аҩадатәи Африкантәи иааз аԥслымӡ фырҭын ауп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша уахынла ашьыжьи шамахамзар ақәа леиӡом, ҽынла ақәа леиуеит, амҽыша аухеи ашьыжьи ахәылбыҽхеи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.